Kwraksa Laisugo 18 wheeler malkhungni kaisa container kwlaiwi Bishalgarh thana Chorilam Puranbari amchaini bai kwlaikha bridge ni railing. Abo hai kheno patimungo twini pipeline bo bai kwlaima bai jwngjalo kwlaikha amchaini lukurok. Koktwmao sawi mankha, Kwraksa Laisugo achomsa kirimasingcha khorang khwnawi bridge ganao thangwi naimani Bishalgarh thanani Chorilam Puranbari amchaini lukurok. Aboni yagulo nugwi mankha khungsa truck malkhungni container hao bai kwlaijak. Abo hai kheno nugwi mankha bai kwlaijak bridge ni railing tei twini pipeline rok. Aboni bagwi mwthakjagwi tongnani nangkha Netaji Colony Puranbari Hapajira Murano khobwi amchaio twi kaham manthoknani sep sap hwnwi sawi khwna rwkha amchaini lukurok. কালকে রাত্রে হঠাৎ করে একটা বিকট শব্দ পাইলাম, আনুমানিক রাত্র 4টা। দৌড়ে আইলাম, আইয়া দেখি এই অবস্থা, এই ডাব্বাটা এই যে পড়ে রয়েছে। তখন আমরা দৌড়ে এসে এদিকে সামনে একটা রেল গাড়ি আছে, ওইটা জিজ্ঞাসা করলাম ড্রাইভারের, ড্রাইভার কয়, "এই পরিস্থিতি, এটা ছুটে ফেলে টাইম হয়েছে, এটা ছুটে ফেলে গেছে।" তখন দৌড়ে দেখলাম এই কটা সাথে ফাইভ ফাইভ ভেঙে, লিঙ্গটা ভেঙে রয়েছে, ভেঙে এইভাবে আটকে আছে। কোন কোন জায়গায় জল যায় এই যে এইটা আপনার নেতাজি ক্লাবের দিক দিয়ে আইয়া এই সামনে এটা পয়েন্ট আছে, এতটুকু শেষ। কিন্তু এই হাবাজিয়া মুরার যে ওয়াটার সাপ্লাই, ওইটা নেতাজি কলোনি, হাবাজিয়া মুরা, কানাইবিড়ি, পুরানবাড়ি, চারটা গ্রামে জল পায় ওইটা। আছে পাইপটার কারণে এই চারটা গ্রামে জলে দেওয়া অসম্ভব না। A truck malkhung Agartala ni simi Udaipuro tiles kwbangma twlangwi thangwi tongmani koktwma. Patimungo belai jwngjalo kwlaijak tabuk malkhungni driver no khobwi amchaini lukurok. Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.